takulandirani mu episode ina yochedwa Yendani Ndi NICO. Mu program imeneyi tikucheza ndi anthu osiyana-siyana nkwafunsa mafunso okhudzana ndi NICO. Each contestant has the chance to walk away with up to 300,000 kwacha if they answer all of the questions correctly. You're with me, Upile Rina Maleka. Ndetiyeni kuchipumula tikamve kuti contestant amene atiuza zotani. Matafingano mwetu kufuna tikumane ndi contestant wathu wina. Kuti tifuna tifunse mafunso okhudzana ndi NICO. Ndetiyeni tikumane tidziwe kuti madziwa chani. Muli bwanji? Tili bwino muli bwanji? Feso TV. Program yathu lero. Tathokoza kwambiri. Ndizo kupezani kwani kuti. Funa tidziweni dzina komanso zimene mumapanga. Okay, ine ndi crowd intumira ndimapezeka mchigumula momu. Ndimapanga ka business. Business yake? Ine ndi ka shop chapena pake. Okay. Atibwera tisagula zithu. Tathokoza kwambiri. Makonzeka kuti ufuse mafunso okhudzana ndi NICO. Ine panopa ndi ready ndithu. Ready. Lama ndimene 300,000. Basi tumina tingapange top hapo. Tukufunirani zonse zabwino. Tathokoza kwambiri. Mufane athu kuti ufuseni mafunso amene. Tathokoza. Mr. Mjumila, takulandirani mufane athu. Tathokoza kwambiri. Mwakonzeka kuti tifuseni mafunso? Ndikokonzeka. Eti? Okay, mafunso amene takufuseni lero ndi a NICO Life. NICO Life maiziwe. Okay, nditikuyambapo. Funso lina lililonse value yake ndi 60,000 kwacha. Zikapezeka kuti funso mayankha molondola. Kaya kunola patsogolo lake lapezeka kuti mayankha molakwika. Ndiye kuti tichosa 50% ya value ya ndalama yomwe apata kale. Zamveke? Hayi chabwino tikuyambapo. Funso lanu loyamba. Zimatenga nthawi yayitali bwanji kuti akhazikitse zonena pa ndondomeko ya Tilinano funeral policy? Ndi A, masiku 7. Ndi B, maola 48. Kapena ndi C, masiku 30. B, maola 48. Hayi ndithu mukatero mwalondola. Mwapata 60,000 kwacha. Funso lanu lachiwiri. Zonse savings plan ndi dongosolo losunga ndalama zomwe zimapereka thumba losunga ndalama komanso insurance ya moyo. Kodi ndi zotheka kutapa ndalama pa polisi yanu imeneyi? Ndi A, inde, kuchotsa ndi kuvomerezeka pakadusa chaka chimodzi. Kapena ndi B, ayi, mutha kuchotsa ndalama pokhapokha polisi itafika pa mathero ake. B, yankho lolondola ndi A, mumatha kuchotsa ndalama pa polisi imeneyi pakatha chaka. Simukuyenera kudikira mpaka nakuti mumalize. Ndikuti yankho lolondola ndi A. Tikatero ndikuti value yanu yatsika by 50%. Ndikuti yatsikano yabwerano pa 30,000 kwacha. Funso lanu lachitatu. NICO Life ili ndi ndondomeko yomwe imakupatsani mwayi osunga ndalama za maphunziro amtsogolo a mwana ndi zosowa zina. Ndi gulu liti la ana lomwe limaphimbidwa mu polisi imeneyi? Ndi A, kuyambira pobadwa malire zaka 8. Ndi B, kuyambira chaka chimodzi malire zaka 15. Kapena ndi C, kuyambira chaka chimodzi malire zaka 18. C. Apo nde mwalakwisa. Yankho lolondola ndi B, kuyambira chaka chimodzi malire zaka 15. Ndekuti apapa figa ija yatsikanso yafikano pa 15,000. Mwatsala ndi mafunso awiri. Yes. Funso lanu lachinayi. Kodi phindu lalikulu la insurance ya moyo wa NICO Life ndi chani? Ndi A, kuchulukitsa kwa ndalama. Ndi B, kulandira chitetezo cha moyo pakanthawi.
kapena ndi C, kalipiridwe ka miyezo osiyanasiyana? I think ndi C. Tikatero talakwisaso, yankho lolondola ndi B. Phindu lalikulu ndikulandira life insurance coverage pakanthawi. Foti mtengo omwe mukulipira lero simungalipira osiyana mawa, imakhala figa yomweyo unless kuti mwina nthawi yadusa zapezeka kuti mapanga increase ma premium payments anu, koma usually makhala mulipira figa yomweyo pakanthawi. Ndiye kuti apa figa ita yatsikaso yafika 75 ndalondola? Yeah. Funso lanu lotsiriza. Kodi membala wamkulu amene ali ndi polisi ya moyo akamwalira, opindula ake amalandira bwanji ndalamazo? Ndi A, ndalama zimalipiridwa pakamozi kwa opindulawo, kapena ndi B, malipiro amalandiridwa pa mwezi pa nthawi yomwe inakhazikisidwa? A. Ayi mukatere mwalondola zikomo kwambiri, tiwonjezere 60,000 kwacha ndoti ndalama iti yafika pa 67,500. Boleti mukumva bwanji? Ndikumva ukoma ndithu. Ayi mwayendani ndi Nico. Takulandirani pa Chichiri shopping center. Thokoza kwambiri. So tabande mafika kodi. Demalo awawa amayambidwa ndi a Aries Companies. Ndi company imodzi katika mziko. Yeah. So no basi niko ni la gift. Usatiliwale. Itathokoza kwambiri. Watu wandamazo kuzidi kufikira kuti ayi tunaenda ndi Nico. Itathokoza kwambiri. Ndiponso komwe ndikupita ngauza anthu bwino wa Nico. Ndaenda ndi Nico taona. Oh. Ndiko anthu amene akuona program imene mukauze kuzali. Ndingauze kuti Nico ndi abwino ndipo ayese ndithu kuenda ndi Nico. Ndithu azasimba okha. Ayi ndithu aliyese azasimba yekha kuti kuyenda ndi Nico kumakhala kutani. Tikatero tafika pa mathero a program yathu ya lero. Zikomo kwambiri kuonera nawo program imeneyi. Ngati mufuna kutenga nawo gawo mpikisano umenewu, mutumize uthenga wa manja imene ili SMS ku 0991 323 323. Mulembe dzina lanu komanso dera lomwe mumakhala. Ngati mukufuna kuonera nawo program imeneyi, ikupezeka pa Facebook page yathu @NicoGroupMW. Komanso tikhala tikuyiwulutsa pa Zodiac TV lolemba lina lililonse kuyambira 6:30 ya madzulo. Zikomo kwambiri kuonera nawo program imeneyi, osayiwala kuyenda ndi Nico.